Selamat hari Minggu Madita Salukna. Sudah ruas ni huria hudul mamu. Terpuji ma Tuhan tak merhiti ED 574 Eksada 1 ayat 2. Hite-hite guar ni debata ama, dot guar anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar itu di perbadia na tumo palangi dot tanoon. Amen. Madok mulia tembahamu di amai, na mangaroro hita sian gonggoman ni haholomon. Jalan apa satok kita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohanai. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, amanami na di bunagijang, di paboton hodo tu akaparrohan na siyan purbay, marhite-hite bitang ng tubuh anakmu na sasaday, disodangi marohanami, asa utadahami haporsyaon na sitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahan, dot hami mamereng hamuliaon sugut, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mapatik di bagasan minggon, ima dienet sian 5 Musa piduonom,
Mamukasihan ayat 4 dot ayat 5 songonomma. Tangihon ma ale Israel anggo Jehova de batatai Jehova sasada sado. Jala ikon haholongamu Jehova de batam sian nasa roham do sian nasa ate-atem do sian nasa gogom songoni masakna atong rak mangido gogom mahita tuado pandide bata lao manghula honau bartu patik nai rak mahita maddok ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi amen. Topo tima dosa tanda godangi tuado panide bata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di bono gijang. Horo na patupa hona sesa di dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsak kod dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohan nami hasesaan di dosa nami. Lehon matu hami toddim na badiai. Asa unang ganggu rohan nami di asini roham. Alai asa hot rohan nami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangolu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tapi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonot dohatani Tuhan Yesus. Romahamu tuahu ahamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma aguaku Tuhamu. Gurhon hamu ma sianahu. Aina labok doahu jalan naserek merroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do augaku. Jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Epistel di bagasam minggon manang patujulun jamita ima dienet sada Korin bidu 12 mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 sada tajama marsikat soring ragam sileo-lehon ditodi dohot pamakkena alai dipangido rohaku ali akadongan naing ma boto muna taringot tu akka partodion. Ai di boto hamudo nang tu jala di syarat do hamutu akka gana-ganaan namaun wujus pelebigu ham. Di baheni hupa boto homma tuhamu dang tarbahen halak nama katai marhiti-hiti tod di debata mamurai Yesus. Jala holan marhiti-hiti tod di perbedia do terguar Yesus Tuhan. Ragam do perserahawani alai sada do todi. Ragam do ulau di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon alai sada do debata nama kohosa di bagasan sasudenai. Alai laho manupak di basa-basaho jala di pataridaho tod di ima ganup. Ai tuna sadaun di lehon do marhite-hite di hata bifutkan alai tuna sadana an hata parhibinotoan marhite-hite to di nisya sadarai Tuna asing mo se hapor siao di baga-baga tod di sasadai ima asing pinaha pima malum di bagasa tod di nasasadai tuna asing gogo hatu kahon aholoman tuna asing panulangon tuna asing manadda ragam metodi tuna asing muse makatahon di hata naleri tuna asing pajojorhon parhatani alai salu na di patu patod di ma sasadai ai asing-asing be sisagihon ni tuganup guru lomo ni rohana ima sahatna mertua rona tu mangion hatan di debata jalan nau piopsa amen. Tanda de batat
Tuha tidak ko maha porsiao tei sogon nahina tidak ko nidong atas sa porsiao disadok pertibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhan ni si Maria na gabe-gabe siya to di purbadia adorang suabuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal lo di bana di hau penar silang na tua tumana toro dong ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahodul siya menidabata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay mana pa mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea dito di purbadia jaladong sada huria na badia huria atau pan halak Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia tay na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohok dihangoluan na surasuda. Amen. Huriani itu hatta selamat hari Minggu ma dihita salukna. Songon na batak kasutiting di minggu tasadarion ima di minggu badua hondung Epifanias tanggal 16 Januari 2022. Tabereng ma titing na adong dihita ima poin perjolo. Papungu peliat tujolo tu diakoni sosial huria. Sedarion minggu tanggal 16 Januari 2022 dung sipul papungu pelian na paduahon sipul jamita anon patu pauta do papungu peliat tujolo diganu kebaktian minggu imalah hubok haporluon tu diakoni sosial ni huriatta las marohata pasahaton peliani. Poin paduahon program dan anggaran huria tahun 2022 diberitahukan kepada masing-masing dewan, yaitu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakoni, dimohon supaya secepatnya menyerahkan program kerja dan anggaran masing-masing di tahun 2022 ini. Program dan anggaran tahun 2022 tersebut nantinya akan dibawa dalam dan dibahas dalam rapat majelis dan rapat huria. Poin patuluhun rapat rapat resort. Hari Selasa 18 Januari 2022 akan dilaksanakan rapat resort HKBP Badung Barat, HKBP Sumber Sari Indah dan HKBP Soreang bertempat di GSG 1 lantai 2 masuk pukul 10 WIB. Adapun para peserta rapat yaitu pendeta resort, majelis resort, satu orang utusan penatua dari setiap jemaat, semua pelayan penuh waktu, satu orang perwakilan dari majelis perbendaharaan dari masing-masing gereja, satu orang perwakilan setiap dewan dari masing-masing gereja, satu orang perwakilan setiap kategorial dari masing-masing gereja. Warta ini sekaligus sebagai undangan resmi bagi seluruh peserta rapat resort NB bagi setiap utusan atau perwakilan agar dipilih oleh dewan masing-masing. B. Rapat majelis atau rapat perhalado HKBP Badung Barat. Hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 akan dilaksanakan rapat majelis atau perhalado HKBP Badung Barat bertempat di GSG 1 lantai 2 masuk pukul 16 WIB. Oleh karena itu dimohon kepada seluruh majelis HKBP Badung Barat agar dapat hadir untuk mengikuti rapat majelis tersebut. Poin pasapul pitihon selamat ulang tahun. Sudi perhalado doho ruasni HKBP Badung Barat pasahaton selamat ulang tahun tu namar ulang tahun di bagasan minggon mulai sedarion
Minggu 16 Januari 2022, satu hari Sabtu naro tanggal 22 Januari 2022. Saya di pas-pasu tuhatta manasida nama ulang tahun ni di bagasan hai pason hut dilewat tuhatta tunasida gajang ni umur. Warta tambahan, bagi jemaat yang mentransfer dana ke gereja via rekening bank, dimohon supaya dimuat juga keterangannya seperti contohnya nama pengirim dan ditujukan ke mana dana tersebut. Terima kasih. Songonima songon napatak kosut tikting di bingkutta sadarion. Mau lihat.
Martang yang mahita, dame di mata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani di mata nagabe turpuk jamita, di minggutta sadarion imana tersurat di buku Psalm, Bidu 36 mamukamay sian ayat 6 sahatu ayat 10 sada. Songonon ma tersurat di si tapayuti hutma. Tolhas rodi langit do aka asinyiroham ali Jahoba. Tolhas rodi aka obudo hasitongamu. Sobokon aka dolok ni demata do hati goranmu. Dusun aik nasumar do aka panguhummu. Di parmudu hodo jolma dohot pinahan ali Jahoba. Tung na arga situ tudo asinyiroham ali di bata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma. Di hamahapon na sida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupon hodo tu na sida sian batang aik ni aka hahisaon mi eden mi. Ay dilabung mi do mual hangoluan di bagasan hatiuron mi huidahami hatiuron. Sai panene maasinyiroham tuaka na tumadaho jala hati goranmu tuaka naujur marroha ido sahatna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo taida topik minggu ima debata para siroha namanotong. Tuhan adalah kasih dan setia. Tuhan adalah kasih dan setia. Taida masyanon sian topikon Tuhan adalah kasih dan setia. Molo tapayutihut do amanginang sifat dasar Tuhan yang sangat menonjol adalah kasih dan setia. Odo sifat dasar ni Tuhata na sangat menonjol kasih dan setia. Molo tajaha sude isini bibel taidama na dua halon holong dohot hasat yaon kasih dan kesetiaan. Ini akan sangat terasa hubungannya dengan kita. Manusia yang diciptakan seperti gambarnya sendiri. Kemudian kita lihat atas dasar kasih Tuhan memberikan anaknya yang tunggal untuk mati bagi kita. Jalataida mahasatyaon ni tuhatai tu jolmai tarida doi takas targobar doi dohot sangat jelas sian aga janji-janji Tuhan. Taida ma kesetiaani nama ngalehonaha pengampunan tuhita. Nama ngalehon haluaon, nama ngalehon pakirimon, nama ngalehon damai sejahtera, nama ngalehon pemulihan, dohot akka pasu-pasu na asing berkat yang lainnya. Jala marlaku doi sahab tu sadarion jala sampai akhir zaman. Alanita idama dua sifat Allah yang paling menonjol adalah kasih dan kesetiaan. Dan hal ini tentunya menunjukkan bahwa kedua hal ini punya power. Punya kekuatan yang luar biasa di tengah-tengah kehidupan manusia. Molo tabahenon gabe ojahan, molo tabahenon gabe dasar di tonga-tonga ningoluta. Bagaimana kita meneladani kasih dan kesetiaan yang Tuhan Allah miliki. Gabe margogo mahita di pardalanan ni ngoluta. Taidama turpukta apala di tikion. Dihamu hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo taida turpukon macai takas do di ida si Daud manang si David ima pasu-pasu ni de mata jala ido laho
patauhon ibana pasahaton dirina tu adopan ni debata pola didok ibana ima akka asini roham. So naurok nak kaningan dipakilalahon ibana do ima kasih Tuhan yang selalu menyertai kehidupan dia. Kasih dohot hasatiaon ni debata payutihut ngoluni si David. Jala taidama ima idokibana do tolhas do haburjuon ni debata di ida par pesalmenon manang si David. Alani ido dangolo si David holsoan ala di ida ibana do panarihonon ni debata di ngoluna. Dangolo ibana imaholan marnida di hahurangan ala di boto ibana do dang adong naso tarpasikop ni debata. Jala hobar ima tu akka lomoni roha di debatado saluhutna di patupa debata. Jadi melalui pengalaman hidup mana di daibana di tonga-tonga ni nguluna haburjuon ni debata holong ni debata dohot asin roha ni debata. Alani do marhite trupukon taida ma di pajojori bana ma akka nauli akka dengan basa ni debata. Jala on ma nalaho paingot ton hita asa unang adong na merasa alani haboyonna alani hebatna alani jagona alani kemampuan. Anggo si David do takas do saluhutna alani dengan basa ni debatado asing rohani debatado napayutihut nguluna dohot jolmai. Jadi dangadong sasitong na alani hebat ni jolmai, dangadong sasitong na alani malo ni jolmai, dangadong sasitong na alani kemampuan ni jolmai, alai holan alani debatado. Jadi hiado suami istri lawan sida tu pasar ati. Jadi di pasar lawan sida tu sada par 3-3. HP kebetulan par 3-3 on ditada amat tahun. Idok tu inatai heraman tamu inna. Ati bekas pacar di inatai. Buah hurwa endenat daung inna. Ali saat dona sida belanja siani. Dung di mobil makatai mana sida idok. Jadi idok emak idok amatai matu inatai. Idok kibana mak. Kumadok moleati do hotu au bahin na buasa ine natai ai boy ho gabe istri ni namora boy ho gabe istri ni pengusaha inna jiroma istri madokon ikon horo madok moleati tu au buasa ai molo sautianau tu mantaki ibana do pengusaha hodo gabe par 3-3 inna. Jadi gabe marsoal ma nasida marbada ma nasida sip-sip ma nasida na dua sahat tujabu. Jadi artinya na yang dohonok kusian cerita singkaton jujur do memang kita merasa bahwa karena kehebatan kita di dalam hidup ini dang tarimang-rimangi sasitong na ala ni haburcuon ni debatado. Itu saya hudok di bagasan jamita apalagi di awal tahunon. Ay sasitong na muluboy hita tolhas alani ahado manginang alani pabahenat tado alani hebat tado bukan tapi semua karena apa kasih dan setia Tuhan yang menyertai kita alani haburjuon ni debatado jala tahida mai diturpukon napi na jojor ni par pesalmet dison totong do hasatiaon ni debatai tahida mai ima di dokibana ma mulo tajahan nak kaningan napar jolo Jahobado marmudu-mudu menyelamatkan jolma dohot nasana tinopa na asing. Jahobado marmudu-mudu
Habal gaon dia singi rohani de bata dang tarabatan ni malak songon dia pejorbut ni hajahaton nama sadingoluon. Dak tarabatan ay rapdo hita majalo hamangina. Matani ari do kan. Dang tarabatan ni hajahaton ni zolma matani ari dang bicar hido kan. Coba maju nuaing. Ala parjahat ibana hita na burju contona gabe dang sahat matani ari tu akka parjahat. Sudedo rap merasakan udara, air, hujan, matahari semua sama-sama merasakan apa? Berkat Tuhan. Jadi dang tarabat asing rohani debata bo hape jorbut ni hajahaton nama sadingolun aitol hasro di langit do asing rohana lapatan na dison tidak terbatas jala bersifat universal tidak terbatas. Istilah nuaing unlimited in ade. Ido tidak terbatas. Jala sudedo boy majaloi dang adong na boy mangabati dang holan tu jolma alai doho do tunatino pana asing dang holan tu sada luat alai tu sude luat do dakola tu hita bangsa Indonesia tapi kepada semua bangsa. Molo tung pehajahaton masa di sekitar ta, di humaliang ta, alai dang tarbaheni laho menghilangkan mangagohon asini rohani debata di pardalanan ni ngolu ni halak na porsea di ibana. Jala ido nata alami. Ay molo ta bilang-bilangi dosapta. Ta bilang-bilangi asini rohata. Mungkin sian hajol maon molo hita sadiri hana jahata ni terlupa do hita kan to emak ola ni nama ini ta itor putus do rohata terputus do rohata alai tabereng mak kasih Tuhan luar biasa dang putus sita iba ini bana itu kan coba noaing atau emak rak patol haso ni sudei tu tahun 2022 lo mak ola ni tahun 2021 mas sudei onina bukan seperti itu. Tapi Tuhan masih membiarkan kita menyeberang ke tahun 2022. Disinilah kita lihat. Jahobado marmudu menyelamatkan jolma dohot nasa natinopa naasi. Onma luar biasa ni holong ni tuhata tuhita. Namangihut muse taida diturpukon ima tabereng Madison na paduahon Jahobado inganan parlinggoman. Jahobado inganan parlinggoman. Pandohan parlinggoman di habongmu. Jadi memang nung ngasomalon taida jala di pada narobi pejo doon. Isarani unggas na mga linggomi anak na asamalua sian parmaraan. Jadi hado terjadi sada kebakaran di sada gudang. Terjadi mak kebakaran on jala macai belgado api mersogok naipe baru mate api te. Jadi Roma akajol matusi mangida arong ma tarbereng na ima sada induk ayam nga mosok be ate induk ayam. Alai terbege ma suara siania ha siuk suara ni anak ni manuk makulik-kuling. Jadi di bereng ma, bame manganggo indu ayamon, inang naon nunga mate. Alai ditoruni habong naon, mangolu dope akka anak na. Jadi masih hidup anak-anaknya. Naing taida songoni magobaran ni holong ni rohani de mata. Parlinggoman ni habongmu, Jahobado inganan parlinggoman ni habongmu. Jadi tabereng ma. Macerga situ tudo asing rohani Jahoba dingolu ni hita jolma. Jadi ido bain ditogihon parpesal meno kita asalnya totok kita marhaporusan marsigatung makapo si Jahoba natuk mangalinggomi hita di pardalanan ningolutta nagok parmaraan. Allah akan melindungi kita dalam naungan sayapnya. Ini dalam naungan kasihnya di parmudu-mudu ngulutta
di palua akka parmaraani sian tonga-tongani nguluta songon induk ayam nak kaningan di hokop akka ima anak nai asa mangulu jela tabereng doi nang pakokopon ni dewata di hita ate ilio do anakna nasasadai mate laho manobusi. Jadi taida madison arga situ do hita dia do panni debata. Arga situ do asingiroham ali debata. Arga situ do asingiroham ali debata. Alani arga situ do asingirohana gabe marhaporusan di parlinggoman ni habong nado akajolmai. Jala dakolani musena di ayak sia taida jala di painu pokoro tunasida sian batangaik niaka hahisaon mi. Jadi sianona manginang boy mataida padonganion ni debata tu akajolmai. Songon pesalmen 20 tului Jahoba do si parmanau dang tagamon huranganau. Dibuat dohita tu pajapalan nalomak, dibuat dohita tu aek natio jala. Ibana do nama jaga hita sianak karagam ni ima parmaraan. Namangi musena taida mabdison hapapatar ni asing rohana ima marhite pakkokopion dohot hatigoran ni debata. Taida ma sian nasinura ni sidapiton jala songon puji-pujian doon tu debata. Tabereng ma ditangiang ni sidapiton tu Jahoba di patorang ibana do hapapatar ni asing rohani debata jala do kibana muse di ayat 10 ay dilabung mo do mual hangoluan di bagasan hati uronmu huida hami hati uron. Jadi nang dohonon ni sidapit ma tu hita ima Tuhan Jahoba do mual ni hangoluan jasmani nang spiritual di tonga-tonga ni ngulu ni jolma hangoluan di pardagingon dohot di partodion alani ido molosai di labung di debata do akajolmai taruli madia kanarikot di ngoluna ai ibana do mual ni hangoluan. Jelataida mamuse di ayat 10 sada. Taida madison ido kibana nak kaning molo jaha di bahasa Batak. Molo tapamana di sia manginang sai panene ma asingiroham tuakana tumadaho jala hati gorami tuakana ujur marroha. Lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal engkau. Ido dohonok kutuhita manginang jala i matangiang tak tutuhatta asa unang alang asing rohani tuhatta tapi tetap dilanjutkan kasih setianya bagi kita orang yang percaya kepadanya nungata jalo asing rohani debata nungata pakilalahon nungata hangoluhon tarlumobi hita saha tu tahun 2022 on aptong tangiang tatutu hatai ala ibana debata songotopi tanah kaningan dia adalah Allah manang debata para siroha namanot tongin na di bahasa Batak tado emak tutu hatta lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal engkau. Jadi omah gogo ota madalani taunon pos rohapta buhape balgani parmaraan buhape balgani persoalan nata adopi buhape sahid na masa di tonga-tonga ni ngolutta bahwa Tuhan akan tetap melanjutkan kasih setianya bagi anak-anaknya yang juga tetap percaya dan setia kepadanya. Atong pargugu itu hatta mahita madalani ari-ari ni ngolutta jala taingot ma Tuhan tetap bersama-sama dengan kita dan Tuhan akan tetap memberikan kasih dan kesetiaannya. Atong tateladani ma holong nitu hatta dohot hasatiaon nitu hatta di ngolutta siganupari. Amin martangiang mahita. Muliati ali Tuhan dihatam na paingotok kami. Hodo debatanami namanotong jala hodo debatanami para siroha atau ngali Tuhan asingiroham dohot holongmu ido napatol hasok kami
Boy kami ale Tuhan masuk tu awal bulan Januari di tahun 2022. Atong mangido kami unang alang asingi roham. Totong payuti hut kami. Lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal Engkau. Hutada kami doho Tuhan, hodo Tuhan nami. Di mata nami namar mudu-mudu ngolu nami. Jalan nama kokopami marhiti anakmu Yesus Kristus. Atong ima ale Tuhan hu pangasaho kami. Holong mi. Dohot asin rohami ale Tuhan. Di pardalanan ningulu nami tujuluan ni arion. Buhape balga ni persoalan pergumulan paru kilon. Akan namasa di tonga ningulu nami. Tuhodo pasahaton nami. Ai ale Tuhan linggomamu do kami ditoru ni habong mi. Gabe margogo kami, gabe malua kami. Atong pasu-pasu mahami saluhut na ruas nyuriam. Narotu bagas coromon dohut namar minggu di bagas nabi. Ajari kami madok mole hati. Songon si Daud na madok mole hati. Di pajojo ribana akadinggan di basami. Kami piale Tuhan. Asa boy hupajojor kami. Jala boy kami menghitung berkat na usaha tu kami. Unang hola nakahasusani hupay da kami. Unang akahamolo ni ay nagsadia do piyari Tuhan. Molo hubadiko kami dohot akadinggan di basam. Naong mamasumasung ulo nami. Atong ajari mahami totong maroha mauliati. Ali Tuhan saat diho mahami ruas nyuriam saluhut na memet na magodang lanjut usia. Tabay hahipason gajang ni umur pada wakaparmaran parslahiton pasu-pasu kami diganup rumah tangga nami leon kebahagiaan damai sejahtera jala totok kami marhaposam tuho akan nahurang ali Tuhan dingolu si ganupari tuho do pasahaton nami asa homa na mga leon nakanarikoti na pasikoponi ay di sarion hodo ngulu nami pasu-pasu ya kena komi di parsikolaan na leon semangat dohot habisuhon na siyakoy. Sa totong na sida mga sahok ko, unang mga sahon pikiran na, unang mga sahon hamaloon na. Lehon na letuhan na kanolin na dinggan, di anak ko misa luhut na, di anak ko nami. Tarlumobiak ka na mga luy karezo, patuduhon pajapalan na lomak, lehon ay na tiyo ali Tuhan. So ni malituhan na kanong cukup pumur na berumah tangga, ho mana patuduhon na kasirokap nito dina, na marhabiaram tuho na satia tuho ali Tuhan. Asaboy las rohani anak kon nami terlumobi las rohani natorasna akan nama kasih holi ali Tuhan ima parbue ni bortian hom ali Tuhan napasau toni hombar tu lomo ni roham soni makaruas nyuriam ali Tuhan na di bagasan nakaparukilon terlumobi akan marsahit ali Tuhan homa na mga lehon hamalumon na siya koy. Guda nga karuas nyuriami nagali pamatang na. Napiak di podoman na. Napiak di rumah sakit. Cara khusus ali Tuhan ubah kami di amanami ali Tuhan. Amang sirait ali Tuhan. Napiak di rumah sakit. Ditikyon ali Tuhan jala dalam keadaan kritis ali Tuhan. Todo pasahat tami, homa na mga lehon gogo di amanami. Jalan napatiurhon rohana, marsahit pemamatang na. Unang lohas marsahit to di na, alay totong di jogo harmo ali Tuhan. Jala lehon tiur ni rohanak pikiran, asa di pasahat diri na tuho. Nangakaruas nyuriam ali Tuhan, na di bagasan parsahiton pahingot ali Tuhan. Majalo hamalumon na siya koy. So ni mali Tuhan akan berduka cita, homa na mga lehon pangapulion. Ali Tuhan nakaruas nyuriam na marlas ngeroha, ajari bana madok moliate. Unang lupa ibana, unang gabi gijang rohana, unang gabi hola dirina di pangasahon, alay ali Tuhan. Dia menyadari bahwa semua yang dia terima adalah berkat-Mu. So ni makana marulang tahun, ajari bana mangetong akaryari ni ngolu, napi nasahat-Mu di bagasan roha na bisuk. Atau saat tuho mahuriamon, HKBP Bandung Barat, parhalado, dohot ruas na ale Tuhan. Pasu-pasu saluhut na. Terlumobi di naing patupa akaparapoto na ale Tuhan. Program anggaran Tuhan yang berkati. Ale Tuhan sama dosa nami nagodangi asa badia kami di hadapan-Mu. Jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehita laus papungu pilihan. Las marohat
debata para sirohado Jehovah debata para sirohado Jehovah debata para siroha manang hitao Tatangya kunma pilianta. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileo lehon nadenggan dohot na saulibas sana mauliutus. Hupa saat hami masya na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo mai gabe wap na hujus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asal parhasia kami pilianon pati buluhan harajaw mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang nisilio lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Artaku
Ali amanami nadi banua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari, si sama dosa nami songon pani sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu panguncunan, palu amahami sian pangago. Mula mahamudi bagasan damai jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim.